Phusamnak rura a ṭhenthumnak. Nu Ṭial Kip le a fapate Za Hu Lian cu an nun khuasuah theinak dingah zan khuathim lakah cun an tlan. Nu Ṭial Kip cu dunglam ihsi an kahnak meithal mu cu a vansiatnak hen ha maw, hmailam ah lan lo ih a pum sung ih a tan ih ruangah cun a duh vekin a ṭang thei lo. Dunglam ihsi an kahnak cun thi hnai nasa zet in a suak ih hmailam ah a fapate Za Hu Lian cu a bawm eu ih thawn, ziangtitin ha kan nufa kan nun khuasuah thei ding timi ruat in a thin a bang zet. Hramrul lakah zan ah milai siatsuah theitu, hram lakah sa ṭihnung um zetzet tampi khal an um ti khal a thei ve. Asinain an nufa nun khuasuah theinak dingah le a fapa Za Hu Lian in hmailam ah a nu le pa a innsang phu a samsal theinak dingah cun a fapa Za Hu Lian hi a run suah hmaisat a ṭul fawn si ti cu Nu Ṭial Kip hin a thei fiang zet. Cuih ruangah a thaneih tawk suah in a fapate thaw cun thei tawk suah cun an tlan. A fapate cu a caan len a itthat phah thul. Ziangti vekin ka nu hin ka hrangah harsatnak a tuar, kan nun khuasuah theinak dingah ziangti vekin pum a pe aw ti hi, hi lai caan ah hin Nu Ṭial Kip ih a hmabawm eu ih mi a fapa Za Hu Lian hin fiang le felfai tein a theithiam hrih lo. Asinain fate in nu lei duhdawtnak an theihthiam hlan ihsin an theihthiam lo ih ruangah nu le in duhdawt loin an um thei cuang lo bangtukin Nu Ṭial Kip hin a fapa Za Hu Lian ih hmailam thu a ruah tikah a tha a tho zet, a tum khal a ruh. Cuticun zan khuathim lakah cun thei tawk suah in an tlan. Nu Ṭial Kip hin khua a pan ngam lo. Ziang ruangah ti len a pa ih lalnak ah hi a kau ih cu lawng va si loin a pa Hrang Her in a fanu Ṭial Kip hi a hawl duh a si ahcun amah sia a petu khuahra leng pawl hnenah hin thu a than ding ih khua an tlan lut pang a si ahcun an hrangah mai thihnak thang sung ih mai lu von barh thawn an bang rep a ding ti cu Ṭial Kip hin a thei fiang zet. Cuih ruangah khua pan duh loin hramlak, hramrul lak a pan sawnnak san khal a si. Tawkfang an feh hnu cun Nu Ṭial Kip khal cu a bang cau zet ih cuticun a fapate thaw cun hmun rem laite ah cun an nufate cun pawmawhlet hlite cun an itthat ta. Zinglam khuavang zik zawng ih vate ai thawm le kiangkap ah zinghnam le sasiava pawl ih thawm vang ih ruangah cun Nu Ṭial Kip cu a hung ṭhang duk dih. A dinhmun le a tikcu caan liam zo ih caan a hman dan pawl felfai te a ruah hnu ahcun, "Kannih nufa hi tu ah hahdam te ih it thei kan si hrih lo," tiah a tho ih a puan kenmi pakhat cun a pum hriamhma a tuarmi cu na zet cun a von rek hnget zet ih a ṭen hnuah a fapa Za Hu Lian te thaw zet ih itthat hnek no lai te tla cu zinglam khuavang zik vantaw kau a dek do eng siar so te lakah cun a von zoh ih a lainat zet. Ziang ruangah ti len hi vek thil hi tong lo sehla cu maw, a fapa Za Hu Lian tla hi an luanglu hnuai ah thaw taktein thinnuam taktein a itthat hlenhli ding si khawh ti vek a ruah tikah Nu Ṭial Kip ih mitthli cu a zawi kham le a zawi don theih lo cun a von for kiauki. Cuih a mitthli for cun Za Hu Lian ih hmai ah cun a von tlak ngah ih Za Hu Lian khal cu sir a ron her ih cuticun a nu khal cun a ṭhang cih. "Kiaute, ziang a va si khal le khon na nu hi in ngaithiam aw. Himdam takte le thinnuam takte ka lo ret thei lo hi na nu ka mawh a si. Kan nun khuasuah theinak dingah heh le hnik ti ih kan zuam a ṭul," a ti zawng le Za Hu Lian cu a hmabawm lo li ih cuticun puan a kenmi sunte cun a paw ih cuticun hnget zet ih a sih hnuah an nun khuasuah theinak dingah cun khuavang maw vang lo maw ti kha rel loin Nu Ṭial Kip cun a fapa Za Hu Lian cu a fehpi sal lala. Hi lai caan ah hin Nu Ṭial Kip khal hin a ralṭhatnak hmuahhmuah a sawm khawm ve. A pasal Za Lian ih milulak nam tla cu a vorhlam kut in a keng ve. Puantom pahnih khatte a sawm sunte le ei ding malte a fun sunmi te tla cu a dunglam ah cun a paw ih a hmailam ah cun a fapa a hmabawm. Cuticun nuam nai tein lungkhawkrawk le thingrul lakah siseh, suk le so lakah cun a fapa te thaw cun an nun khawsuah theinak ding cu an sual ve rero. Tawkfang an feh hnu cun khuavang tla cun a run dawi man ve. Zing khuavang a hmuh tikah Nu Ṭial Kip cu khatlam zawngah cun a tha a tho zet. An hrangah cung zingnu hin lamzin a onsak maw si ding ti vek tla cu a ruat. Cuticun tawkfang an feh hnu cun an rilrawn caan ah ei ding an kenmi sunte tla cu an nufa te cun an von ei. Tawkfang hnu cun an nufa te cun cawlrei thei kan si lo ti cun an feh leh sal. Sun vute Nu Ṭial Kip cun theitawk a suah hnu ah cun a fapa Za Hu Lian tla cu a caan caan ah tla cun hmun rawn deuh an feh caan ah tla cun amah te tla cun a feh. Nauhak kum 7 mi te cun ziangtivek thil a cang timi le thu saupi ruat thiam lo ti fam cu a caan caan ah tla cun hmun rawn ih a feh lai caan ah tla cun a tlan tla a tlan ih cuticun a nu tla cu a ter phah rero. A nu tla cun a na tuarmi tla cu a fapa in hmuh a phan ruangah tla cun a thup aw ve rero. Cuticun an nufa te cun an sawm aw vivo ih simlam khuathim zik zawngah cun Nu Ṭial Kip cun, "Kiote, ziang a va si khal len kan sahim theinak dingah lungpuk sung si maw, asilole lungpar si maw kan pan a ṭul a si," a ti hnu ah cun riahnak ding hmun tla cu an vun hawl ih cuticun meisa kha muah ngam loin sarep Nu Ṭial Kip ih a kenmi sunte tla cu cuticun tawkfang cu an nufa te cun an vun ei. Tawkfang hnu cun zan khuathim zik zawngah tla cun sasiava le sihal ai ṭuauṭau pawl, ku ruangro pawl thawm tla cun a fapa Za Hu Lian tla cu a ning a ṭih zet ding hmang a ti nain, asinain Za Lian ih fapa Za Hu Lian hi cutivek sa thawm vang men le sa pawl ih thawm le vang an suah ih ruang men ah ning ṭihmi pawl mipa a rak si lo. A nu tla cu a mangbang zet. "Kiote, cutivek thawm le vang pawl hi ṭihnak na nei lo maw si?" a ti. Cutikah nauhak ṭongmal zet mi ih an lawm lai caan khalah a halang ngaingai ih hnisuak dah lo Za Hu Lian cun a nu cu tikeu kite a zoh hnuah, "Ka nu, Za Lian ih fapa cutivek men kan ṭih awkah mi in in hmuhsuam ding a si si," ti ih a von ti ṭong thawm cun a nu ih lunglam lam cu a ti zur. Tawkfang hnu cun an nufa te cun an pom a hnek hni ih culai lakah cun Nu Ṭial Kip tla cu a hriamhma tuarmi tla cu a tuar a har tawk zet nain a fapa ih mithmuh le a fapa ih hnathei ah na tuar ai thawm vek ih um a duh lo. Cuih ruangah nunau ve ti loin hi lai caan ah hi cun Nu Ṭial Kip khal in a theitawk a suah ve zia hi cu zo cio khal in hmu ve hai sehla fiang zet ih an theih zum a um. Cuticun an nufa te cun zan cu an it ih tawkfang hnu cun khuavang hlanah tla cun Nu Ṭial Kip tla cu a dunglam ihsi meithal ih an kahnak na tla cun a run hen zuk zo ih ruangah cun a vun ṭhang. Cutikah Nu Ṭial Kip tla cu a hung harh tuk dih. Tu cun ram tawkfang kan feh zo, kan hmailam kan pan vivo ding ih khua pan loin hramrul lak kan pan ding, tiin Nu Ṭial Kip cun a thinlung felfai te ih thu a ṭhen cah zo vekin a thinlung khal cu amah le mah ralṭhat awknak dingah thazaang tla cu a vun pe aw aw. Cutivek cun Nu Ṭial Kip tla cu it phah cun thu tampi a ruat. Asinain a ruahnak ah thil pakhat rong langmi cu a fanute Siangsin kha ziang a cang, a thi maw, a nungdam maw, ziangtivekin a um ti kha zingzoi thei lo ih hitivek ih an nufate an tlan hi a caan caan ahcun mai fanu le zawn ruat lo can ka cang maw tiah thiam lo tla cu a von cavoktir zikzuak zo ṭheu. Asinain mipa fa a si ih ka fanute ziang a cang timi zingzoi sehla mi tampi in in hmu ding ih ka pasal Za Lian ih par ih lungawi lo minung hrekkhat len an um fawn si. Ka hrangah khan Lamzawl khua ih khativek ih tikcu caan von hman ding kha thil a cang thei lo pi tiah a von hnem aw thul. Cutivek ih thu a ruat rero lai ahcun a fapa Za Hu Lian tla cu a ron ai hngerhngo ih a rong ṭhang ve duk dih. Hi lai caan ah hin an tantami Lamzawl khua dinhmun mal tein vun zoh sal sehla, khati ih Zalian par ih lungawi lo pawl le midang hrekkhat Zalian ṭantu pawl, Zalian le Lungtian khua miralṭha pawl, Hrumluai, Vomkap le Ralkhup pawl, an khualalpa ih tualrawn ih khati vek ih hriamnam hmang ih pakhat le pakhat an sual awk lai caan ah khan an khuamipi pawl kha an rak nam aw ruri ih ruangah nauhak pathum lai tla cu an cil that. Ih hitivek dinhmun a si ih ruangah hin Zalian ih fanute Siangsin hi ziang a cang ding ti tla cu mi tampi hrang khalah khuaruahhar zet a si ve. Asinain Zahulian in khati a nu an kaih ih dung ih a va dawi hnu ah khan a naunute Siangsin cu mi ih an rak pahnak ah mu le mal thei loin nikhua thei lo ih a um ih ruangah Lamzawl khua ih a rak um ve ringring ṭheutu Aithang le Hniarneite nupa cun Zalian ih fanute Siangsin tla cu an rak pom lohli, an rak lak lohli. Aithang le Hniarnei hi fanute pakhat an nei ve nain fapa an nei thei hrimhrim lo. A caan caan ah tla cun an khua ih puithiam tla an rak pan ih asinain fapate hrimhrim an nei thei lo. An beidong, a caan ah tla cun an ninghang an riah a si zet. Cungzing nu hin kan hrangah fapate neih hi rem in tipi lo a si ding, tiah beidong zetin an rak um ṭheu. Ih cuvek nupate cun an khua ih micak le miralṭha Zalian ih fanute Siangsin ih nun khuasuah theinak dingah an rak hum hi rak si in, asinain Aithang ih thinlung ahcun hi kan lakmi Siangsin hi kan khuami pawl in Zalian ih fanu a si ti an theih ahcun mi hrekkhat amah that duhtu an um pang thei, a ti ih ruangah a thuh in an thup. Ni hnih a liam hnu hrawng ahcun Aithang cu an khualalpa Van Uk Hnin hnenah cun hong leng in, "Lalpa, ziang a va si khallen, ka farnute khua ah hi hmun ihsi ni hnih feh hrawng a si ih va tlawn ka duh. Ziangahtile ka farnu hin fanute a nei ih asinain a pa in a thihsan ih cu lawng va si loin tawkfang hnuah a nu khal in a thihsan ih ruangah a fanute pakhat hi a ṭapa ka si vekin keimah ih kilkhawi ding a si, tiin ka ruat. Cuih ruangah a fanute va hruai ding cun va feh ka duh," tiah an khualalpa Van Uk Hnin hnenah cun thu a sim thei ta. Ih cuticun fimthiam zetin Aithang khal cun an khualalpa cu bumnak thianghlimte cun a bum hnuah ni hnih hrawng a caam sungah cun Zalian ih fanu Siangsin tla cu leng suak lo dingin thu an tiam ih cuticun a nupi hnenah tla cun felfai te thu a tiam hnuah an pa cu khualtlawng ngaingai vek si in lo lamah hnaṭuan in zan hnih hrawng a riah hnuah inn ah a hung tlung sal ta. Inn a hung tlun leh ve te cun Siangsin tla cu a sam tla cu an tansak ih cuticun a hmuihmel danglam thei ding bik ih an cei hnuah an khualalpa, Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin hnenah cun an hun hruai ih cutikah cun Aithang le Nu Hniarnei cun, "Hihi a si, ka farnu fa ka ti rero mi cu," tiah an khualalpa tla cu an hung bum. Ih cutikah cun an khualalpa khal cun, "E, si tuk e, nang cingcing farnu le ṭuanvo a tang laimi ṭuan peh dingah a ralṭhatnak na nei, nang cingcing kan khua khalah parinsan tlak zet na si," tiah a rak porh huam hi. Tawkfang hnu cun Aithang le Nu Hniarnei tla cu an inn lam pan cun lungawi thinnuam te cun an tlung. Pa Aithang le Nu Hniarnei hin fanute Siangsin hnak ih kum 3 ih upa an nei ve. Cuticun an sungkua cu minung pali ah an cang ta. An veng le hnen pawl siseh, an khuapi pawl khal in hihi Zalian ih fanu Siangsin kha a si ti zohman in an thei lo. Ziang ruangah ti len a sam an tansak ih cu lawng va si loin a hmui le hmel khal hmui le hmel keel takte keng lo ding ih an ceibawl ṭheu ih ruangah zohman in Zalian ih fanu Siangsin a si zia thu hi an thei lo. Cuticun Pa Aithang le Nu Hniarnei tla cu an lung a awi ngaingai. Hiticun kan fanute pahnih an hung pitlin tikah ni ni khatkhat ahcun kanmah in zohtu ding le kan ṭul kan samnak khal ih in bawm theitu ding fanu an si hram ding. Cu lawng va si loin pi le pu a duhdawt thiamtu, pasal ṭhiṭha te an neih thei ding khal hi kan ṭhumawknak um sun a si hi maw, tiah an nupa te tla cun tapsak kawm ah cun thunuam an rel in an hnikerh ko hai. Cuvek thotho in an khualalpa, Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin khal cun an khua ih thil cang dan le umtu dan tete a ruah tikah, tikcu le caan malte a hung liam ko nain ni hnih ni thum a liam hnu hmanah nu Ṭial Kip le pa Za Lian ih fanu le fapa pawl a hmuh nawn lo ih ruangah ziang a va si khal len hmailam vivo ah an pu Lungtian khualal Hrang Herh hin anmah thah duhnak lungput an parih a neih thei ih ruangah ka tlang upa pawl le ka khuami hrekkhat pawl hi ka hi ka hupsak ding ih Za Lian ih fanu le fapa pawl cu an thi hlo ṭheh zo a si, tiah ka rak sim ding. Cuti a si lo ahcun ziang maw ti tiin Za Lian ih fanu le fapa pawl tla hi an nungdam lai a rak si tla len an hrangah ṭihnung um a si ding ih nungdam khuasuak thei lo tla ih an um phahnak a si pangah hitivek ih thuruahnak ka neih a ṭul a si, tiah mah tawk ih fim zet le mah tawk ih thuruat thiam zet Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin cun a khua ih buainak a thlengmi ih ruangah siseh, a khua ah in run aw, in humhim aw ti ih Za Lian ih a rak pannak le Za Lian in a parih ṭongkam a rak neih ih ruangah amah rinsannak le amah zumnak lungput thawi a parih ṭhum awtu Za Lian ih hrangah hin theitawk suah a rak tum ve. Nu Ṭial Kip le a fapa Za Hu Lian te tla cu cuti ih an thawhharh hnu tawkfang cun Nu Ṭial Kip tla cun a tim a von tuah ih, Kiote kha kan nun khuasuah theinak dingah theitawk kan suah ding maw? Na nu hi i zoh awla i rinsan aw. Na thih ai ah ka thi ngam ih na hmailam lamzin hrangah nitleu mawite a suahsal theinak dingah na nu hin zo vek hman ṭihmi ka nei lo, tiah a fapa kum 7 mi te tla cu thazaang a pek ve rero hnu ahcun an nufa te cun an poksuak. Cuticun theitawk suah in hmun hla thei bik thlen tum cun an nufa te cun an feh. Nu Ṭial Kip tla cun a thiam tawk tein khuaram tla cu a hei cuan. Khua hrekkhat pawl tla cu a khuacuannak ihsi cun a lang thei. Asinain annih nufa an nun khuasuah theinak dingah zo si maw lal hnenah zaangfah va dil ih va ṭhum aw thei ding dinhmun ih an din lo ih ruangah hramrul lak le siseh, cu lawng va si loin khuakhat le khuakhat kar hlatnak bik le hmun a thup aw thei bik hmun an pan a ṭul fawn si. Cuti vek ih ruangah cun Nu Ṭial Kip tla cu a caan ah tla cun a tha a von nau ve sual so ṭheu. Cuticun an nufa te cun an sawm aw hnelno ih a caan len a fapa te tla cu a pawthul theitawk suah in kiang hrawlhrawl phah tla in a caan len a feh. A caan le khon a fapa te tla cun, "Ka nu, keimah tein ka feh ding," tiah a nu ih hliamhma tuarmi le a nu ih thinharnak pawl tla cu zianghman theihthiampi lo nain nauhak tifam cu mahte ih feh le mahte ih tlan thei tla hi kan nu le kan pa ih hmaiah cun kan rak duh in kan rak porh awknak a rak si ṭheu kha zo cio khal kan si ding. Kan nu le kan pa in na va tlan cak ve, na va fel em, a si lo le khon na cak tuk aw, nangmah te tla in na feh, na ding thei, na tuah, na ṭuan thei in ti ding hi fate hrang ih thutheih nuam bik a rak si ṭheu kha. Cuvek thotho in Za Hu Lian khal hin a nu hmaiah a caan caan ah lamzin ṭhatnak deuh ih a tlan caan, a caan caan ah a nu ih pawk lo te ih a feh thei tla cu Za Hu Lian hi a thup te cun a porh aw ve zet. Lungawi hnisiam si te ih a fapa te hmailam pan ih a feh teuhto a hmuh tikah Nu Ṭial Kip tla cu a thup te cun a mitthli a hnul rero. Sun vute an feh ih simlam khuathim zik zawng ahcun tivapi pakhat cu an va thleng ta riai. Cuih tivapi cu a hmun ngai an thlen hlan ihsi cun a awn huho. Ralkhat ihsi cun, "E, tivapi a si maw?" ti theih theih fahran ding cun cuih tivapi tla cu a awn humho rero. Cutikah Nu Ṭial Kip tla cun, "Aw, cuih tiva cu ziang tiva hen ha maw si ding?" tiah a thuruah tla cu a buai ve ngaingai. Cuih tiva kiangkap ah teh minung um vek tla an rak um pang kei maw ti vek tete tla cu Nu Ṭial Kip in a ruat. Asinain cuih tiva cu Lungtian khualalpa Hrang Herh ih lalnak ram cin Ṭiava an timi a rak si. Cuih thu tla cu Nu Ṭial Kip cun a von ruat suak sal. Cutikah cuih tiva an lan a si ahcun a pa ih lalnak, a pa inn ih lalnak a neih theinak, thu a neih theinak hmun le ram an lan ding ti tla cu a theih tikah khatlam zawng ahcun a tha a tho ngaingai. Ih cutikah Nu Ṭial Kip tla cun a fapate tla cu a vun pom ih, "Kiaute, hi tiva hi kan lan hnuah riahnak hmun remcang kan hawl ding ih cuticun thinnuam zet tein kan i tat thei thlang ding hau kaw, na thinphang hrimhrim awla na pu Hrang Her ih lalnak ramkulh sung kan lan hnu ahcun kannih nufa hi zalen kan si thlang ding," tiah mitthli dum kiauki te cun a fapa ih biang ih bal le hmaingeu tlengtli te tla cu a van hnulsak ih Nu Ṭial Kip cun a fapa Za Hu Lian tla cu a zoh kiauki. Cuticun an nufa te tla cun cuih tiva ṭiava tla cu an vun tan kai ih tawkfang an feh hnuah riahhmun sual in cuticun an nufa tein an riak. Himi zan hi cu Nu Ṭial Kip khal malte a thin a nuam ve deuh. Hi hnu hi cun milai kan tong ngah pang a va si khal len ka hmin tla hi hmin dang ka sal aw ding ih cuti vekin mi hnenah bomnak dil tla in kan nun khuasuah theinak dingah lamzin a um ve em ding e, tiah thu a ruat. Ziang ruangah saw a thawklam ihsi in Nu Ṭial Kip hin khuakhat lal simaw hnen ih bom a rak dil lonak san ti ahcun a pa Hrang Her hin a fanu Ṭial Kip a ngah theinak dingah a luman simaw a ngen ding ih cuih a luman ih ruangah zovek lal khal in a pa inn ih a terh dingmi sui le ngun maw, ṭhi le dar maw, asilole ṭilva maw pawl hi zawi lal hman in an tuar lo ding ti hi Nu Ṭial Kip in fiang tein a thei. Cutivek ngaingai in Lamzawl khua a rak dotu, a va runtu pawl cu Lungtian khua an kir leh sal. Cuti ih an kir leh sal hnu ahcun an khualalpa Hrang Her cu a thin a dam thei hrimhrim lo. A caan ahcun a hrosa aw kung ko ih ziangah hen ha tu le tik ral do in an suah caan ah ka duhmi in sum thei lo caan nan nei lo. Ka lo simmi le ka lo ngenmi, ka lo dilmi vek ih mi tuahsak lo caan nan nei dah lo. Ziang ruangah saw tuiṭum ngelcel ka fanu Ṭial Kip ka hnenah nungdam in rak hruai uh, a si lo hmanah a lu te tal in rak sum uh ti ih ka lo dilnak hi ziang ruangah hiti ih hlawhsamnak nasa zet thaw ih nan rak kir, tiah a thin a heng kung ko ciamco. Asinain a tlang upa lak ih Kap ve cun hitin a ti, "Lalpa, na thin sup hnik law. Tu le tik na khua ih mi cak le mi ralṭha kan fale pawl hin na duh vekin thil an lo tuahsak. Tuiṭum khal ah hin na duh vek tu le tu a cang lo men na, na duh vek cang thei dingin lamzin a um thotho. Cu vekin khua kan ruat ding a si si," tiah aw ka nem zet le fim zet ih an khualalpa Hrang Her a hun biak lem hnuah an khualalpa ih thinheng khal cu a ngui kuauki. Amah lawng thinheng va si loin an khua lak ih mi cak le mi ralṭha Vom Kap tla cu nupi ding ih an khualalpa ih hnen ih a rak dilmi le himdamte ih an khua, Lungtian khua a hruai thlen thei ahcun lalmakpa a si ding pawl, a sunmangte ih a rak ruatmi le saduh a rak thahmi pawl a kimsuak thei lo cu a thin a heng zet. Cu lawng va si loin Za Lian in a kehlam mitko ihsi ih a mit hnuai tiang a sah ngahnak pawl tla cu na tiin tu le tu a hlikhlik durdo rero phah thawn a thin a heng ngaingai. Hi lai caan ah hi cun zo vek khal in aw ka ṭha in va bia khal sehla Vom Kap ih hrangah cun aw ka ṭha le damdiah dote ih mi va biak sawn tla hi cu thil harsa zet ding a si. Cu lai caan ah cun Lungtian khualal cun a kut a run phar dur dih ih hitihin a ti, "A ṭha, cuti a si len ka fanu Ṭial Kip hi nungdam in si maw, thi in si maw, a luman ka tuah ding ih ka siahkhua khuahra leng hnenah hin thaizing zing ṭhapit ihsi in palai nan feh ding. Ka fanu luman ahcun himi a si ding. Meithal, lai meithal zun khat le secang cang hnih a si ding. Himdam ih in thlensaktu si maw, a si lo len a lu tal in sumtu si maw hnenah cun hiti ih a luman ka ngenmi lawng va si loin lungawinak lawmman khal nasa zet ka tuahsak ding a si. A hrangah ruai sunglawi zet ka tuahsak ding ih cuih ruai cu kan kil ding a si. Hi thu hi ka tlang upa pawl khal ka lo sut lem lo nain kei nan khualal, Lungtian khualal Hrang Herh ih thusuak a si, tiah thu a rel hnuah a khua ihsi raldo ih fehsuaktu pawl tla cun anmah le innte cio tla cu an pan derdo. Ih cuticun a thaizing khuavang maw vang lo ti cun Lungtian khua ihsi cun an khualalpa Hrang Herh in a fanu Ṭial Kip ih luman a ngenmi pawl tla cu a siah khua Khuahra Leng hnenah tla cun thu an va than ciamco hai. A fanu Ṭial Kip hi amah ten maw suak a si lo len a fanau pawl thawn maw an si ti tla hi Hrang Herh hin theih a duh zet. Cuih ruangah Lamzawl khua ah tla cun palai minung pathum lai a thlah ve. Asinain Lamzawl khua le Lungtian khua karlak ah Lungtlap va timi an zawhkai ṭheunak, pacangkawng tiatia hrawng thing pum thum hrawng an khankaimi nu Ṭial Kip ih a rak northlak zo ih ruangah hin Lamzawl khua thleng ding hi cun tikcu le caan a duh zet. Hi nah a korlu lam ihsi ih hel ciamco a ṭul ih ruangah zan khat riak in cuticun Lamzawl khua cu Lungtian khualalpa Hrang Herh ih palai pawl tla cun an va thleng ve. Ih cutikah cuih Lungtian khualalpa Hrang Herh ih thucah vek cun Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin hnenah cun kan khualalpa in hitihin thu in cah. A fanu Ṭial Kip hi na hnenah a ra kir sal maw? Sal ih an kaih hnuah amah tein a tlansuak. Cu lawng va si loin hriamhma khal nasa zet a tuar ding. Na hnen a ra lo pan sal maw? Cu lawng va si loin zo thawn saw an um, ziangtivek a thuhla timi felfai te ih a theih theinak dingah kannih pathum hi palai ah in thlah a si, tiin Ni Ceu le an khua ih micak mi ralṭha mi pahnih thaw cun Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin ih hmaiah cun an to tual ti hai. Ih cutikah Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin khal cun, "E, khei, nan thu theih duh cu ka lo sim ding. Kei hi in theih cia vekin nan khualal Lungtian khualal hnenah siah pe ṭheutu ka si ih a kut hnuai ih ummi ka si. Za Lian ih nupi Ṭial Kip hi ka hnen a ra kir sal hrimhrim lo. Ziangtivek a cang ti khal ka thei lo, cu lawng va si loin khativek ih buainak kan ton ih ruangah ka khuami nauhak pathum lai tla cu an nunnak a liam. Kan theih dan ahcun Za Lian ih fapa le fanu pawl tla khai mi pathum lakah an tel ve tiin kan thei. Cuih ruangah hihi ka thu theihmi umsun a si. Va kir leh sal uhla nan khualalpa Hrang Herh hnenah cun hi thu hi va sim uh. Kei cun ka thu theihmi cu hi cin lawng hi a si," tiah fimthiam zet cun Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin cun Lungtian khualalpa Hrang Herh ih palai pawl hnenah cun cuticun thu mawi zet cun a rak sim hai. Ih cutikah thil umtu dan tete an theih tikah cun Hrang Herh ih palai pawl tla cu cuticun an khualam pan cun an kir sal ta. Nu Ṭial Kip le a fapa Za Hu Lian tla cu theitawk an feh hnuah an bang cau lituk thaw cun thingkung te hnuai ah cun an nufa te cun an rak itthat. Asinain tawkfang hnu ahcun Nu Ṭial Kip cu a hmaiah ziang si maw in a rak liak hluaphlo ti a thei ih cu lawng va si loin rimsia zet a kiang nai ah anmah milai rim si lo rim dang a theih ih ruangah cutivek thawm le vang le thil cun Nu Ṭial Kip tla cu bangcau zet ih a ihthahnak ihsi cun a fim harh duk dih. Ih cutikah an nufa kiangte ahcun ṭihnung zet tuksum za ngaingai. Nunau dang vek sisehla ning ṭih in an rak culci ding. Asinain Nu Ṭial Kip lawngte a rak ve lo. An nufa kiangte ahcun pawpi, mi upa in a lu hman arbawm tiat rori a si an timi pawl cu a rak ding. An nufate cun a rak zoh ringring. Cutikah Nu Ṭial Kip tla cu a thisen suak tam thazaang nei lo le a thupte ih a ṭihnak thaw cun a khur thlauhthlo. Asinain culai lakah cun pawpi thaw cun hmaiton cun an zoh aw ringring. Cutikah Nu Ṭial Kip ih thinlung ih hong lang suak duk dihmi cu a pairun in a um lai caan ah an khuatlang upa pawl ih an rak sim ṭheumi sapi, pawpi kan ti vek pawl hin milai hi a menmen in an deh dah lo. Anmah kan tawk tham hmaisa ih anmah thah kan tum hmaisa tla a si ahcun milai an tawk tham in an deh menmen dah lo. Cu lawng va si loin sapi pawpi kan ti vek, tlavang kan ti vek hrekkhat pawl tla hi cun lamzin hlo ti vek tla lam an hruai ṭheu, cuti vek ho maw an si, ti ih an thurelmi cu Nu Ṭial Kip ih thinlung ahcun a hung lang duk dih. Cu lawng va si loin cuih pawpi cu thinheng le anmah deh tum hmuihmel keng a si lo. A mit tla cu a khap ih a caan le khawn a mit tla cu a sing duai do. A mei tla cu a von vei hluaphlo ṭheu. Cuti vek a si ih ruangah Nu Ṭial Kip cun, "Aw, kannih nufa hrangah hin kan cungzingnu in kan nun khawsuah theinak dingah hi pawpi hi a rak thlah a si lo ding maw?" tiah a thinlung thupte cun a ruat. "Ziang kan can a cang a va si tla len," tiah a fapa Za Hu Lian tla cu, "Kiote kha tho thlang aw, kan feh thok thlang ding," tiah a fapa Za Hu Lian thaw zet le bangcau zet ih a rak itthat, a rak hngawk derdo te tla cu dim te cun a liang ah cun a von hnin ih cuticun a von ṭhang. A fapa tein pawpi a hmuh tikah cun a ṭih zet ih a nu tla cu a pom ih cuih pawpi tla cu a zoh ngam lo. Asinain a nu khal cu nunau fim zet a si vekin, "Kha, Kiote, Za Lian ih fapa khati vek men in ning ṭih in a um awkah ziangtin kannih nufa kan nung khawsuak thei ding?" tiah a von ti. Nauhak kum 7 mi te asinain cuih ṭongkam cun Za Hu Lian ih thinlung cu a sun neh zet hen ha maw si ding? Nuam naite cun cuih pawpi lam cu a zoh ve. Pawpi khal cu a mit a rak sing dui do ih cu lawng va si loin dunglet a tun hnuah nuam naite cun a feh. Cuticun Ṭial Kip tei nufa cun cuih pawpi cu an thlun. Cuih pawpi thlun cun ni hnih lai an feh. An nufa te cun a caan le khawn an ei ding neihsun te tla cu Nu Ṭial Kip tla cun ei siang loin a fapa Za Hu Lian hrangah tla cun a khek hlen hli. Cuticun cuih pawpi dung cu an nufa te cun kan nun khawsuah theinak ding a si pangah cungzingnu in kan hrang ih lai a relmi a si pangah timi ruahsannak thaw cun an feh vivo. An fehnak ramlam hi tuih hlan ih an fehnak hnak aiin hramrul a si. Cu lawng va si loin thingkung le zanthing an hmuhmi pawl tla cu arsi ek kai ṭhepṭhep hlirhlir an si. Ram zohman ih pal dah lo a si zia tla cu Nu Ṭial Kip tla cun fiang tein a thei. Tawkfang an feh hnu cun lungtlap hlir ih a khatmi tlangpi pakhat hramah an thleng. Hi ram hi ramtuah khua pawl ih ramtuah ram a si. Asinain hi ram hi ramtuah khua ihsi hmun hla zet a si ih ruangah mi ralṭha le mi cak sakap thei pawl khal in ram an rak tawi dah lem lo ih cuti vek ih hramrul ngaingai a si. Hi ramtuah ram hi anmah ramtuah ram pawl cun Tharkham tiah an rak ko. Tawkfang an va kai hnu ahcun thingbul ihsi cun cuih pawpi cun kua pakhat ah a hruai. Cuih khuasung tawkfang an vong luh hnu cun lungpuk rem ngaingai. An nufa ih humhim awknak ding le an nun khawsuah theinak ding hrangah Za Hu Lian in a pa le an innsang hrang ih phu a sam theinak ding hrang ih a nun khawsuah theinak ding hmun a si ti ih Ṭial Kip ih a ruah hnuah hi thil hi kan hrangah cungzingnu in a hleice ih lai in relsakmi a si, tiah a fapa te tla cu a thaneih tawk inn ahcun a von pom hnuah, "Kiote, na thinphang hrimhrim aw hlah. Hi hmun hi kan nufa hrang ih inn nuam bik a si ding. Cuih ruangah hi pawpi khal hi ṭih nawn hrimhrim hlah. Kannih nufa in kilhimtu ding le kan ṭul kan sam caan in bawmtu ding hrang ih cungzingnu in kan hrang ih lai a relmi a si," ti a fapa te cu mitthli hal kiauki te ih zoh phah in cuih thu a sim hnuah Nu Ṭial Kip tla cun a fapa te tla cu a pom hlen hli ih, "Kiote, tu cun thaw tein it thlang aw," tiah a fapa te tla cu a taw ah a bensak thektho ih cuticun an nufa te cun an awi aw itthat a ta.